Uleppe maneng kasi lettuki, suro makkutana, aga jamanna, aga jamanna, aga jamanna, naseng. Pappulang oto ini sudah tahu apa? Oto kasi muka. Ini adalah panas, kalau panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang terhormat dan sama-sama kami muliakan, alena tomatoa malebbikeng Bapak Lurah Atakkae, yang saya muliakan dan saya hormati, alena tomatoa malebbikeng Bapak Babinsa, Pak RT, ibu-ibu majelis taklim, teristimewa kepada alena tomatoa malebbitta Ibu Hajjah Andi Farina. Seluruh yang hadir, Bapak Ibu yang tidak sempat saya sebut namanya satu persatu. Nasaba narekko meloki abseng tasseddi-seddi, sampai 12 kapang de'pa naselesai. Semuanya keseluruhan, mudah-mudahan lolongekki, mudah-mudahan engka manekki simata lolongi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Teman-teman yang hadir, sukkuruki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Termasuk kehadiran kita di tempat ini, ahadireketta ri lalenna iya onrongnge, sitongeng-tongenna de'tu naleppe pole ko makkedae issenna Puang Allah Ta'ala. Jadi, Puang Allah Ta'ala simata pakengkaki hadere ko lalenna iye masigitta. Nasaba narekko de'na situru sibawa elo'na Puang Allah Ta'ala, maka seddie jama-jamang itu tidak mungkin pasti terjadi. Engka tu werekkada makkedae engka elota idi ritellai rupa tau, engka to elona Puang Allah Ta'ala, naekiya pasti elona Puang Allah Ta'ala kejadian. Ipi namana kejadian elota idi ritellai rupa tau, narekko siturupi sibawa elona Puang Allah Ta'ala. Makanya kehadiran kita di tempat ini, lalenna iye masigi sitongeng-tongenna, itu siturupi sibawa elona Puang Allah Ta'ala. Makanya teman-teman yang hadir, usahakan laloi, narekko tu maddeppungeng ko lalenna onrong makkuini, usahakan laloi iyaro senantiasa juga perbanyak doa. Iyaro idi engka kattata pamegi paddoangetta. Nasaba engka tu malaika simata saksikanki. Jadi maccanna iyaro malaika simata mitai makkedae engka onrong madoa kuewe. Jadi engka malaika saksikan makkuewe, mitai makkedae ri tiga mesti Andi Farida madoa tauwe. Mallapor ko Puang Allah Ta'ala makkedae, "E Puang, di Masjid Grand Hill 3, Maruwa, tauwe aga yang majama mammaulidi. Naperingatiwi maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Puang Allah Ta'ala, lesuko bare mitai. Magamo nia'na tauwe koro lalenna iyaro masigi'ero. Lesu malaika simata mita makkeda, "Puang, maddupa-rupang nia'na." Engka iyaro jokka mammauli, makessing nia'na semata-mata melo mengkalinga iyaro sejarana Nabitta. Engka to iyaro jokka mammauli, tellomi bawang sibawa sokko nakkattai. Makkedai Puang Allah Ta'ala, de'na marigaga. Narekko engka pale masalah nia'na, sokko bawang natello simata nakkattai, de'na marigaga. Yang penting, iya manenna iyaro hadere ko lalenna iyaro masigi'e, hadere mammauli, memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaddampengeng maneng dosana. Makanya, narekko to hadere sitongenna makkukue, usahakan ya niatta makessing untuk senantiasa mendengarkan sejarah Rasulullah. Narekko niatta makessing, narekko matu selesai acara ini, de'gaga tello tawala, ya musti de' namacai, nasaba niatta makessing. Jadi narekko engka macai de'gaga tello tawala, ya masalah memang niatna. Apalagi bangsana Pak Lurah, manessani tawana. Pak Babinsa, manessani tawana. Niga dulu manessa tawana? Ibu, niga manessa tawana? Jadi siapa yang mau pasti ketawana, Pak Camat. Itu dia ketawana, ini sejarah baru. Mentek terus tuh. Apa boleh kan mau di orang kita ketemu tawana. Teman-teman yang hadir. Makanya teman-teman, niat itu yang paling utama. Untuk senantiasa mendengarkan akhlak Rasulullah, sarekkoammengngi wedding simata diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Makanya teman-teman, iya narekko parellu simata dipaham makkeda engka teman-teman iya tu Nabitta pammase maloppo. Magi termasuk pammase maloppo, engka engka wettu iyaro nabbicara pangulutta Nabi Daud sibawa Puang Allah Ta'ala. Makkutana Nabi Daud makkeda, "Puang, aga iyaro pappenyameng kaminang beccu ri seseta?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Naiya pappenyameng kaminang beccu ri seseku, iyanaritu nappasemmu, iya engkae simata muisu, muhirup dalam setiap hari." Jadi nappasetta iyaro engkae simata riakkegunang patuoki ri lalenna tassessoe dalam kehidupan kita ini, sitonget-tongenna iyaro pappenyameng kaminang beccu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Oksigen yang kita hirup itulah nikmat yang paling kecil. Ya, coba bayangkan Bapak Ibu, yang patuo itu nappasetta nawerengngi Puang Allah Ta'ala, iyaro pappenyameng kaminang beccu nabberang Puang Allah Ta'ala. Sehingga makkutana Nabi Daud makkeda, "Tosi pale pappenyametta kaminang maloppo?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya pappenyameng kaminang maloppo ri seseku, iyanaritu upancajinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jadi, iyatu kehadiran Rasulullah, Nabitta Muhammad, iyanaritu pappenyameng pammase kaminang maloppo. Magi na termasuk pappenyameng kaminang maloppo, nasaba de'gaga lino ri lise, de'gaga ri manenna sewa-sewaewe, narekko de'gaga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam hadis qudsi itu dikatakan, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Bennengngi naseng tannia iko Muhammad, de' upancaji iya manenna sewa-sewa. Iya manenna sewa-sewae, de' nancaji seandainya tannia iko Muhammad. Jadi, bicanna tannia Nabitta, de' tu mancaji. Termasuk Nabi Adam, de' nancaji seandainya tannia Nabitta, nassabari. Bahkan lino ri sejewe, de' nancaji seandainya tannia gara-gara Nabitta. Makanya teman-teman, kita tuh werekkada makkedae, werekkadanna Gurutta makkedae, iyatu Nabitta sitonget-tongenna, alena tu Nabi pammulang, alena tu Nabi paccappureng. Jadi pammulangi Nabitta ri bicaranna ri tellae anu mallettungnge, bicaranna hakikiwe. Jadi Nabitta Nabi pammulang, Alena to lebbi paccappureng. Narekko to mabbicara persoalan lahireng, anu mannessaiwe Nabitta lebbi paccappureng. Di antara 25 nabi, Nabitta lebbi paccappureng narekko to mabbicara anu mannessai. Iyami narekko to mabbicara persoalan anu mallinrungnge secara hakiki, Nabitta iyatu nabi pammulang. Agana pammulang Nabitta? Iyanaritu cahayana Nabitta mancaji pammulang. Jadi, seandainya tania cahayana iyatu Nabitta Nur Muhammad, de' nancaji iya manenna seddi siwa-siwa. Maka seluruh yang ada di dunia ini, termasuk di mana engka hadere kulenna, seandainya tania Nabitta, cahayana Nabitta, de' natu mancaji ritella'e rupa tau. Makanya teman-teman kita engka hadir, pammasena loppo ini. Makanya kita hadir di sini, teman-teman, mancaji bukti kecintaan kita kepada Rasulullah. Hadir ini teman-teman iyatu makkuri, mancaji bukti makkeda maladde ripoji iyatu Nabitta. Aga naseng Nabitta pun hadis saya makkeda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi simata patu sunnatku napojika. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Na nigi-nigi simata pojiwi Nabitta, sibawai ko lalenna suruga. Ibu e, Ibu, tapoji mo Nabitta? Narekko tapoji Nabitta, sibawai ko lalenna suruga. Nasaba memang narampe, nigi-nigi simata pojika, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi simata pojika, sibawaka ko lalenna suruga. Termasuk narekko riadakan iyatu maulid'e, memperingati hari lahir Rasulullah, sitongeng-tongenna mancaji bukti makkeda maladde pappojinna Nabitta. Makanya narekko to hadere mammuli makkue pakessingi niatta. Meloki marengkalinga ri tujunna ampe-ampe madecenna Nabitta. Nasaba narekko to meloki mabbicara persoalan akhlak, persoalan ampe kedo, luar biasa akhlakna Nabitta. Onro kessinna iyatu ampena tu Nabitta, Bapak Ibu, Puang Allah Ta'ala sendiri mengakui, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Majeppunna Muhammad engka iyaro ampena kaminang makessing. Onro kessinna iyaro ampena Nabitta. Makanya makkeda tu Nabi Gurutta Profesor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta. Aga Puang Gurutta makkerewe, narekko ampena mua Nabitta simata riacceri, majeppunna de'na mupusa ko lebo'na tanae. Narekko akhlakna mua Nabitta simata riacceri, maka de'na nato pusa ri lebo'na iye tanae, manessani salama ri lebo'na iye lino, lettu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, narekko ampena mua Nabitta simata riacceri. Makanya teman-teman kita yang hadir, akhlak Rasulullah itu begitu luar biasa. Narekko de'pa pale riulle maccueri maneng iyaro akhlakna Nabitta, ampe-ampe madecenna Nabitta, minimal yakkatenni iyaro, irissa bawang iyaro. Nasaba narekko meloki tetta iyaro akhlakna Nabitta, mega ladde rupanna akhlakna Nabitta. Mappammula Nabitta mabbicara, mappammula Nabitta manggaukeng, bahkan dalam kehidupan sehari-hari, iyaro limaneng simata ripegau iyaro akhlakna Nabitta, murigana iyaro ampe-ampe madecenna Nabitta. Makanya narekko to mabbicara persoalan akhlak luar biasa. Naikira aja kali yang maneng. Cukup satu dua saja akhlak Rasulullah engka rijama, engka ripegau dalam kehidupan sehari-hari kita. Nasaba memang luar biasa itu, yaitu akhlak Nabitta. Iyaro denre wakkeda Puang Allah Ta'ala sendiri mengakuiwi akessingenna iyaro sifa'na Nabitta. Sehingga timbul pertanyaan, makkedaewe aga ternyata iyatu akhlakna Nabitta tu, ampe-ampe madecenna Nabitta, ternyata ada juga pelajaran. Engka guru. Makkeda narekko meloki makessing ampena ana'e, engka gurunna. Nasaba iyatu akhlakna Nabitta, de'na leppa pole ko ampe madecenna dua tu pajajianna. Mana pole itu pajajianna. Makanya, iyatu Nabitta sitongeng-tongenna makessing ampena, engka to ammanareng pole ri indo ambo'na. Mana pole ri Abdullah, ambo'na Nabitta, mana to pole ri Sitti Aminah, indo'na Nabitta. Makanya iyatu Abdullah to makessing to ampena, to makanja sifa'na. Termasuk Sitti Aminah. makanja to appena. Makanya iyaro akessingenna sifa'na mette ko Nabitta. Makanya sitonget-tongenna Bapak Ibu, iyatu narekko agguru sitonget-tongenna meloki makessing ampena wijatta, meloki makessing akhlakna anatta, termasuk di yolo tomatoe makessingi ampeta. Ibu, Ibu, meloki makessing ampena anatta, meloki makanja iyaro akhlakna anatta, idi yolo tomatoe pakessingiwi ampeta. Melalui siseng. Magi nappakkuewe, nasaba memang kadangkala iyaro sifa'na adalah de'na mabela pole ko sifa'na tomatoanna. Makanya narekko de'tu nasifa'na seddi indo, seddi tomatoa podangngi anakna makkeinggang ngare ke lamana ji. Nah, de'tu nawedding namappakko narekko engka indo podangngi anakna makkeda, "Iga ngare ke lamana ji." De'na mungkin indona wedding pole lamana. Narekko makkedaki makessing moji ampeku iya. Makessing moji sifa'na ambo'na. Coba mita paressa-paressa siapa tahu nenena lamana. De'na mungkin nenena bali bola lamana. De'na mabela pole kutu. Makanya akhlak anak itu tergantung juga dari orang tua. De'na mabela pole kutu, biasa tu kemereka makkedae, buah kelapa itu jatuh tidak jauh dari pohonnya. Iyaro narekko buangngi kalukuewe, de'tu mabela pole kobonna. Biasa engkalinga ye? Biasa? Nah, iyaro bettuanna. Narekko engka anak de'tu namabela akhlakna, de'na mabela sifa'na pole ri tuli pajajianna. Nah, makanya iyaro harus teman-temanna, meloki makessing ananatta, meloki makanja sifa'na anatta, usahakan laloi idi yolo tomatoe pakessingi akhlakta, pakessingi ampeta. Narekko meloki minta pabbere jama anana, ya usahakan idi yolo tomatoanna pitangi ale pabbere jama. Magi palettu makkui kadangkala engka iyaro biasa tomatoa ti anaknami, anaknami nasuro massempajang ku masigie. Anaknami nasuro mabbere jama ku masigie, na alena monri kubur, engka de'to engka natama ku masigie. Anaknami nasuro massempajang. Na alena timurung mati, itu carana kira-kira melo massempajang anakna dari pintu atau anak matinro. De'na mungkin. Makanya tu orang-orang kita kadang-kadang itu narekko ritellai anak-anak, biasa dipaksa, maka lo massempajang, lo mengaji, kadangkala ya lo massempajang. De'ke biasa disalah paham. Aga salah pahangenna iyaro anana biasa. Narekko manreni sibawa kakana, manreni sibawa anrinna biasa makkeda, "Anri, anreki masija." Supaya maloppoki, narekko maloppoki, de'na tu massempajang pada bapak. Kita kare nasa bapak, pak malopponi, pada massempajang. Ini beccu mopi, tidak suruh mopi massempajang. Jadi salah paham iyaro ananae. Naseng makkeda anak-anak beccue disuro massempajang. Nasaba magi makkita makkeda ambo'ku nasuro massempajang, alena de' nengka jokka massempajang. Nasuro kalau mengaji, alena de' nengka ngaji. Salah paham, naseng makkeda iyaro sempajang untuk anak-anak beccue ni. Naseng iyaro ngajingnge untuk anak-anak beccue, narekko to maloppo napajang massempajang. Salah pahangenna ananae. Narekko de' nengka narita watakkale, pegau iyaro ritellai sempajang. Makanya teman-teman kita yang hadir, itu hikmah yang pertama. Wedding simata iyala, maka narekko meloki makessing iyaro wija-wijatta ro, usahakan lalo idi iyaro tomatoe pitangngi watakkale ri tujunna ampe-ampe madecengnge. Nasaba makkuye narekko ita keadaan Bapak Ibu luar biasa. Iya ananae makkuye ya luar biasa pengaruhna. Makanya narekko metto sitonget-tongenna maladde ritekangkang iyaro ananae, ya kadangkala ananae de. Maladde apa namanya? Maladde simata panggokenna lebo'na iye lino. Lebo'na iye tanae, kadangkala de'na namaladde napakalebbi ritellai to. Ini kadang yang sekarang. Kadangkala de'na maladde nahargai ritellai tomatoa. Nah, ini keadaan yang sekarang. Makanya, itu hikmah yang pertama, usahakan lalo sebagai tomatoa, ya, pakessing yolo ampeta, pakessing yolo akhlakta. Teman-teman kita yang hadir. Kemudian, agguru tosi tonga-tonganna. Magi iyaro naripile Abdullah, magi natennia kallolo laingnge. Nasaba tania bawang Abdullah burane iyaro wettuero. Tania bawang Abdullah kallolo iyaro wettuero. Magi na Abdullah rifitte mancaji ambona Nabitta. Bahkan Abu Husna wettunna magi na Siti Aminah. Ini pertanyaannya. Na de'na seddimi bawang makkunrai iyaro wettuero. De'na seddimi bawang anak dara iyaro wettuero, magi na Siti Aminah rifitte mancaji ambo ketinggona Nabitta. Nah, nasaba mancaji tomatoanna Nabitta ini luar biasa. Tomatoanna pangulunna sininna Nabi e. Aja Nabi. Kadangkala idi sebagai tomatoa, camat na anana'e, polisi na anatta, lurah na anatta, kadangkala itu kebanggaan luar biasa. Narekko sukses si ana'e, aja Nabi. Kadangkala lurah na ana'e, polisi na anatta, yarega tu makkeda camat na anatta, kadangkala iyaro lewa-lewa mettua sedding. Pole laleng iyaro marasa berhasil isedding sebagai tomatoa. Biasa narekko camat anakna, kadangkala engka tu si tomatoa onro rennunna, nasaba berhasil anakna, PNS anakna, onro rennunna iyaro seddi tomatoa kadangkala mannenna de' ritanai. Nisseng mo naseng PNS tu anakku. Narekko engkai tomatoa taruntu makkuibu, mannenna de' ritanai, nacerita decenna anakna, apa ko bawani, aja na tabalu makkeda niga tanaiki. Pattonga bawani. Sitonga-tonganna marenni iyatu punnai anak-anak simata madeceng, lolongeng deceng. Nah, ini luar biasa, teman-teman, teman-teman kita kali sebagai orang tua, punnaiki anak-anak simata berhasil, itu pasti kebanggaan yang luar biasa. Ya, apalagi mancaji tomatoanna Nabitta, tomatoanna pangulunna sininna Nabi. Ini luar biasa. Ini sitonga-tonganna guru. Magi na rifitte Abdullah, magi na rifitte Aminah mancaji tomatoanna Nabitta. Ternyata tomatoa Nabitta engka hadir, rifile Abdullah mancaji ambo'na Nabitta, rifile Sitti Aminah mancaji tomatoanna Nabitta, nasaba memang akessingenna sifa'na. Nah, lagi-lagi akhlak yang baik, akanjakenna ampena. Makanya guru, teman-teman, ibu, ibu, ya, narekko meloki pitte seddi sewa-sewa, meloki pile seddi sewa-sewa, usahakan lalo pittei nasaba akessingenna ampena. Are to mammulang iyaro. Agi-agi melo ripitte. Nah, meloki mappitte matu presiden, usahakan ala-ala atau mammulang akessingenna sifa'na, akanjakenna ampena. Meloki mappitte gubernur, akessingenna sifa'na. Meloki mappitte bupati, akessingenna sifa'na, akanjakenna ampena. Meloki pitte DPR, kepala desa, usahakan lalo akessingenna sifa'na, akanjakenna ampena, ya untuk mammulang. Nah, makkumatoro ibu, narekko meloki pitte manettu. Nah, ibu, ibu. Nah, makkumatoro narekko meloki pitte manettu, usahakan lalo ala to mammulang akessingenna sifa'na, akanjakenna ampena. Nah, ibu, tadeki. Ibu, narekko engka lettuki anatta iyaro makkunraie, aganna yolo takkutana. Akessingenna ka sifa'na, yarega jama-jamanna? Hah? Jama-jamanna, ya. Jujur sekali. Siseng kutanaiki narekko engka lettuki anatta iyaro makkunraie, aganna yolo takkutana. Akessingenna ka sifa'na, yarega waramparanna? Waramparanna. Betul sekali, ya. Jarang iyaro makkutanai makkeda magamo ampena, massempajang mo, iyaro yolo takkutana magamo waramparanna. Aga jamanna, aga jamanna, ina iyaro yolo takkutana. Biasa narekko engka lettuki anakna, kadangkala ya, narekko tania nenena messu pole ko dapurengnge indo'na. Messu makkutana. Aga nakkutana, iyaro nakkutana, aga jamanna, aga jamanna. Ina iyaro yolo nakkutana. Simeta ki bawa iyaro nakkutana, aga jamanna, aga jamanna. Iyaro yolo nakkutana, de' maneng kasi gaga makkutana, makkeda, "Oh, ampena. Massempajang moga." Nappa jamanna iyaro nakkutana. Narekko makkeda, "Ai, jama-jamaku guru, guru mi kasi," naseng guru aga. Harus panessa makkeda guru aga. Amo naseng guru, guru karate, guru apa? Nasai guru pangaji mi kasi, nasai marakko, aro naseng marakko guru pangaji. Enna jama itu narekko naseng marakko guru pangaji. Padahal makkeda, engka kasi guru gajinna guru pangaji. Siaga gajinna guru pangaji? 500 sebbu sitaung. tau. Engkana gaji lo pengaji makke. Uleppe maneng kasi lettu, isu lakkutana, aga jamanna, aga jamanna, aga jamanna, naseng. Pappelengi oto ini siaga tau mana? Oto kasimuka. Ini adalah pannessa atau oto pajak, oto kira muka, oto pajak muka. Asai oto traktor ini asai palempu. Pada-pada itu rasa udah libur, itu malah, itu palempu. Sudah terima. Nasaba memang jama-jamanna yang menjadi dasar. Bisa dua firman kasi mak lettu ke arah buku betul ke arah engka si lettu ke sunat putaran. Aga jamanna, aga jamanna, aga jamanna, sepakan terus rasa maga. Metta menu sappa. Metta menu rasa sappa mak aku. Nanti rasa pun kamu kantor wajah, rasa bukan perpasi. Maka pada lesen aga rasa perpasi, rasa persatuan pada Rusna Indonesia. Ngomong pada Rusna Indonesia. Nanti ujung. Makanya teman-teman kita hadir situ kan teman. Terus teman-teman, maka rekko melo pile siddi sewa-sewa, usahakan iro ala-ala untuk mammulang nasaba akessingenna sifa'na, akan jaganna ampena. Apalagi sekarang, kalau kita lihat keadaan sekarang itu perlu banget. Melo pile siddi sewa-sewa, namun magi gana orang parna rekko majai batena mabberekkada, makossara batena mabberekkada, itu mata gunanya. Dalam kehidupan keluarga saja siallimunengeng. Namuni magi kadangkala kessinna jamanna, namuni kadangkala juru mega waramparanna narekko makossara batena manunna iyatu buaewe, makossara manunna batena iyatu makkunrai, degaga nyameng ri lalenna keluargaewe. Makanya, ritellai waramparang Bapak Ibu kan isappa-sappa mua. Ritellai jama-jamang isappa-sappa mua. Narekko makessing ampe, mega waramparang napole simata peddiri, ya tentu degaga gunana. Apalagi yang viral sekarang, kasusna Lesti Kejora, pasti dimulis sama aja. Yang KDRT itu semua teman wedding mancaji guru. Makanya napole magaretta, itu pole gaga gunana yang garetta. Narekko napole peddiri makkunrai. Degaga gunana mega waramparang narekko napole simata peddiri makkunrai. Namanya keluarga itu, Bapak Ibu, namun kadang-kadang dulu penjelasan menyatu. Nah, namun kadang-kadang itu mana maluku mulai dari kunci harga-harga muki. Lakkainna maladde nahargai benena, makkutoni tellai bene maladde nahargai lakkainna. De pada nyameng narekko makkuna mupa dilarang pakkadaiyanre, narekko siharga-hargai sipakalebbi di dalam keluarga. Itu yang kedua, teman-teman, itu yang kehari. Usahakan narekko engka melo ripile, usahakan lalu ahli untuk mammulang nasaba akessingenna sifa'na. Nasaba memang itu yang menjadi dasar. Magi naripile apunna, magi naripile Sitti Aminah, mancaji tomatoanna Nabitta, nasaba memang akessingenna sifa'na, akanjana ampena. Ibu? Ibu? Bagaimana lanjut? Nah, lanjut sedikit lagi, ya. Ibu yang sekarang mangale-ngale, manganga, nah, pada ini. Jadi malemma ibu ini, dia tu minta bicara selanjutnya manganga 2 tahun, belum lawan. Selanjutnya mangale-ngale paja. Jadi dari kocau ni angin ke bawah di mobil. Baru mau bawah. Kalau manganga dua, mangga ini ya lo. Teman-teman yang hadir. Kemudian pertanyaan berikutnya. Aga iyaro akhlakna pangulutta Sitti Aminah, indona Nabitta? Namana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata teman-teman yang hadir, yang paling menonjol itu akhlakna pangulutta Sitti Aminah namana Nabitta, iyanaritu sifa atturunna lao ri lakkainna. Makanya narekko mabbicara tu persoalan atturu, persoalan taat, nomor seddi tu Nabitta. Magi nomor seddi Nabitta, nasaba mana pole ri indo'na pangulutta Sitti Aminah. Nah, menurut atturunna iyatu pangulutta Sitti Aminah, Ibu, lao ri lakkainna. Iyatu Sitti Aminah, narekko sideppei lakkainna lebu Abdullah, de naboko iyatu Sitti Aminah, nabbokori lakkainna narekko de napura melo permisi yolo. Ibu, Ibu, bapak itu kira-kira. De, de Sitti Aminah narekko makkutu. Jadi Sitti Aminah narekko melo mabbokori lakkainna, muni pakkadang, maga takkona. Melo permisi yolo ko lakkainna makkada Abdullah, meloka di mabboko, kira-kira tapallomokka ga? Narekko de'na ripalalo ko lakkainna Abdullah, de'na boko Sitti Aminah, namuni peguri takkona. Makanya itu persoalan taat dari itu bicara persoalan itu, nomor satu Nabitta. Nasaba memang akhlakna menurut Nabitta Sitti Aminah namana. Makanya itu sih biasa kejadian, aga naseng bapak e, de' gaga naseng ustaz, aga mani naseng tilek, migawa itu. Mappatada-tada lima, ina tuli massampeang, massampeang, massampeang. Nah, makanya narekko mappatada-tada lima bapak e, narekko kessinna, akessingenna ini tegetteng limanna, tapattuju. Makessing, aja massampeang. Aja tu massampeang, maka matekko ka, matekko ka, matekko ka, cappa-cappana melo matu. Narekko moro dare ero wettu ero, moro dare benetta ero wettu ero, natu matojo ko lakkaitta, moro dare ero wettu ero, de'ta matojona matu anatta. Nasaba engka tongeng gunana, alena tona makuttu, alena tona mawetta, alena tona anu, alena tona matojo, alena tona maja tappana, nagore maneng. Engka tongeng ana makkoro. Jadi, bisa makan bicara, kemampuan mengikuti. Talinga mokoro ibuna, talinga mokoro amana. Makanya ibu mappasenna aja lalo matu pole di kulakkaitta. Dari kuappasang mappatada-tada limai, lakkaitta mappatada-tada lima, bapak yang usahakan lalo tetetteng tepatu di kadang-kadang kita sampai. Jadi, itu akhlak yang pertama. Usahakan atturue lao ri Puang Allah Ta'ala, atturue lao ri lakkaitta, itu akhlak yang pertama, akhlakna Nabitta. Narekko mabbicara persoalan atturu, itu taat itu. Rasulullah yang paling nomor satu dengan cau atturuna Nabitta. Yang kedua, pertanyaan yang kedua, aga to siro sifatna pangulutta Abdullah, ambona Nabitta, namana yaitu Nabitta. Ternyata yang paling menonjol juga iyanaritu sifat alabongenna Nabitta. Alabongenna pangulutta Abdullah simata namana yaitu Nabitta tu. Iyanaritu to pabbicara tu persoalan abessangeng, persoalan alabongeng, yaitu nomor satu Nabitta. Nasaba mana pole ri ambo'na pangulutta Abdullah. Onrona bola yaitu Nabitta, engka nengka wettu mappuasa Nabitta. Nengka ero roti rakko melo nabukang. Tappa engka maneng si melo roti rakko na makkeda surona Puang Allah Ta'ala, engka naseng anre roti talanna. Nengka bola ero sibawa roti rakko Nabitta melo nabukang. Aga naseng Nabitta, talani pale ero roti rakkoe, wae Samsam nabawa iya ubukang. Jadi, wae Samsam nabuka Nabitta, nabbirangi roti rakkona. Jadi, Nabitta onrona bola iyaro rela untuk orang lain daripada dirinya. Nalebbirengngi tau laingnge simata paduli daripada alena. Jadi, Nabitta iyaro. Makanya, narekko persoalan alabongeng itu pasti nomor seddi Nabitta, itulah kencang besana. Yang kedua, magi namalabo Nabitta, Bapak Ibu, nasaba napahang Nabitta makkedae, narekko simata mappessuka, pasti natambengka Puang Allah Ta'ala. Ini yang perlu kita pahami semua teman. Narekko to massidekka iyatu, mabbereki misalkan tello, mabbereki beppa, mabbereki burasa, sitonga-tonganna tattamba iyatu. Apalagi narekko to massumbang ku masigitta, 20 sebbu, 50 sebbu tama ku masigie, yakini ero makkeda pasti tattamba. Iyaro napahang Nabitta nappi malabo. Nasaba makkeda narekko massidekkaka, pasti Puang Allah Ta'ala simata natambengekka. Minimal iyaro 10 pamalena. Narekko to massidekka 1000 rupiah, minimal 10 sebbu nawerekki Puang Allah Ta'ala. Bahkan, rinna Quran wedding ta 700. 700 sebbu nawalekki Puang Allah Ta'ala. Narekko to massidekka seddi. Iyaro napahang Nabitta. Iyato siddi ri pallawangetta biasa. Iyato si engka ko pahanna, makkeda narekko iya to massidekka to mappessu kurasi. To massidekka naseng kurasi. Iyatu biasa engka to marekko nasaba makkuro pahanna. Narekko to massidekka iya naseng to massidekka kurasi. Narekko to mabbere massumbang naseng kurasi, biasa engka to marekko. Nasaba makkuro pahanna naseng makkeda narekko to massidekka kurang. Padahal hakikatna iyatu narekko to massidekka sitonget-tongenna tattamba. perlu makkeda mega pa, to massidekka sitonget-tongenna. Sitonget-tongenna Puang Allah Ta'ala simata talleng tu waramparatta, tattambami tu waramparatta sitonget-tongenna rekko to massidekka. Makanya teman-teman itu hadir, engka to biasa. Nasaba makkuro pahanna makkeda rekko mabbere to massidekka simata kurang waramparangnge. Iya to biasa engka solewa rakke'na. Tentang ini ibu-ibu e, nacarani itu gurutta marakke, nacarani gurutta makeddi. Magi makkeda gurutta Gunawan Bintang, Andi Gurutta, lebbi engka dari engka lebbi-lebbirenna. Lebbi itu naseng lakkai marakke daripada idi makkunrai. Magi nakko narekko naseng menre seddi bola, narekko kebetulan lakkainna marakke, narekko benena mabessa, enre ko naseng tu bolae, de' mumalupu iyatu. Magai nasaba pannasunna mabessa. Kalamanna napacciri kuanre. Iyami naseng narekko menre ko bola, engka bola menreki mabessa lakkainna, narekko lewa rakke'na benena aja lalo menre ko bola. Magi malupu ko iyatu. Namala nasaba magi pannasunna mabessa. Makanya aja lalo marakke, narekko de'na macujana, narekko lakkainna marakke, benena makeddi. Engka tama, naserasa sijami tadi, wepala de'na messu. Engka si wepala messu, de'na bolanna. De'na gaga cedde, nasaba engka to biasa marakke benena, lima pira rakke'na lakkainna. Katalah, udah bene pura dirakke di Indonesia. Jokkai galung maddompe, jokkai jama-jamanna maddompe, taro isi napaccu dompetna. Jokkai matu benena pasae, aga ba nasu narekko tania lama ronto, iya bawa narekko tania ronto lama. Jadi bawa nasu ini, cipi iya, waramparanna ronto keddinna. Makanya ibu, ibu e, upagguru narekko sorola pe punnai lakkai marekke, lakkai makeddi, upagguru baca bawang Yasin masiga. Aja telo doangi mate, telo doangi mate kasi telo makkennaro. Yang kedua, upagguru narekko sorola punnai lakkai marekke, makeddi, upagguru enro bawang dina. Nah, kunci bawang dina. Ibu, madosaki kira-kira narekko ikocci dina lakki-lakketta? Madosaki. Mana tu madosa nasaba mellau biasanna. Cuma narekko allepperengngi, elo addampasiki. Tena maikana. Narekko engka male lakketta marekke lewa-lewa, keddinna cesisa mappesse bawang dina. Nah, madosaki naekia de'na marigaga, narekko allepperengngi elo addampasiki. Aja memeng nagaga. Jari tasappa lima, tasappa sekalina limanna lakketta yolo. Ini memang yolo makkeda bapakna. Addampengekka. Bapakna addampengekka, makkeda lakkainna, aja tidak addampengekka yolo, de' mappalessangi limatta narekko de' taddampengekka. Makkeda memang biasa addampengekka yolo, naseng iyo addampengekka memang. Naseng bapakna, biasa tu naseng tedde kita ri dompetta, tania tu tuyul maneng, iya maneng sekke. Apalagi makkoro. Makanya teman-teman kita kami, ini sebenarnya akhlak yang kedua. Alabungenna Nabitta wedding simata riala di dalam kehidupan sehari-hari. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan, mungkin juga terlalu lama, teman-teman dengan buku Bapak Ibu. Dari Kumelu Tetta itu banyak sekali. Makanya ini saya sampaikan cukuplah. Seddi dua akhlakna Nabitta irampengeng, irampengeng narekko engka ripaddibolai, iyaro lalenna tuturetta, insya Allah makessing iya tuturetta. Cuma yang perlu kita pahami makkedae, iyatu narekko ampe kedona Nabitta, akhlakna Nabitta simata riacceri, engka lalo yakin dan percaya makkeda pasti salama di lino, pasti salama di akhirat. Makanya teman-teman yang hadir itu salah satu tanda bukti kecintaan kita kepada Rasulullah dengan menghadiri acara-acara seperti ini. Yang kedua, tanda kecintaan kita kepada Rasulullah senantiasa kita bersalawat. Nah, pamegaiwi salawatta. Nah, itu juga menjadi tanda bukti cinta kita kepada Rasulullah. Makanya teman-teman yang hadir, saya minta sekali, kita bersalawat. Aga biasa salawat, biasa, kadang-kadang malemma dibaca, yaitu salawat ya, satu kali saja, supaya lesuka matu, jadi leppena. Maka perlu massalawat makkukuewe, maka perlu bolata tassalawat, tassalawat. Nah, maderri massalawat. Kamane suruh massalawat, maka salawat maneng, maka salawat maneng, maka berarti bolana degaga massalawat. Mudah-mudahan Bapak Ibu, yang saya sampaikan, wedding simata namabbarakka Allah Ta'ala, narekko mapocco ini simata pakkennai, narekko malampe ini simata kembali. Semata-mata ada kedua palettukeng, degaga niatku makkeda melo palettukeng yang tidak kena. Semata-mata karena ada kena tamaneng, semata-mata karena asalamaketta maneng simata palettukeng. Mudah-mudahan Bapak Ibu, saya minta sebelum saya selesai, teman-teman maneng, dari kumpul baca paddoangengnge, ini simata mappalettukeng. Pekko bicara yang palettukeng, tabaca bawang makkeda amin. Dari kubaca paddoangengnge. Nasaba seddi bawang, ritarima paddoangetta ri onrongnge, wedding simata mancaji modal loppo ri pada maneng. Masa mega mannuruang, na de maneng ritarima seddi paddoangetta ri onrongnge. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qabla al maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.